the Lord. Good afternoon, everyone. Dahito manin ti programa tayo, Amazing Grace Ministry. Dito'y hanalulo. Dumandanon kada kayo iti kastoy nga oras iti malam. Kada malam iti Domingo. Sapay kumata, da kayo manin kakabsat kadigiti pagbuyaan nyo. Kadigiti Facebook. Ken kastapay kakabsat iti internet aniaman nga wagas nga pakabalinan nyo nga makimaymaysa kada kami kablaawan da kayo amin iti naimbag nga malamyo kakabsat kada kayo nga ada iti uneg iti pagtayngan na hantayo pay laeng nga may palubos nga agtitipon iti daytoy umay nga panagtitipon kakabsat masapol nga ma-disinfect amin digitoy kasapulan tayo ditoy ken may sapay kakabsat gananos tayo uray ta dandanin mailiwak met nga maka langen-langen kayo agtitipon tayo akas iti dati ket nagragsak ti agmaymaysa nga agdaydayaw iti Apo. Ngem gapu iti pagimbagan tayo mutlaeng kakabsat sapay kuma iti tulong ti Apo ta awan la dumdumteng kumakada tayo nga dakes nga pasamak nga maala may panggep iti daytoy COVID-19. Ket ala uray ta pumampanawon kakabsat madaydayaw iti Apo gapu kadagiti nabilag nga karkararag tayo iti Apo ket umbaas met langanen daytoy nga pandemic nga may iti sangalubungan ket itultuloy tayo iti agmaymaysa nga agkarkararag ta daytoy iti bileg tayo kakabsat nga sumaranget iti kabusor. So nga hantayong nga mauma, hantayong agdanag, no dikit agragsak tayo iti Apo, amen. Tamo tayo nga ti panagtalag tayo iti Apo ket dakkel la unay. Isu nga iti daytoy nga malam, kakabsat, kabayatan na nga agpatpatuloy tayo, nasiat la unay nga idaton tayo kini Apo, Diyos dayti nga aramid tayo, babaan itiin tayo panagkararag. Agkararag tayo nga rod, ket idumog tayo, digiti ulo tayo ta makisao tayo iti Apo, ti Diyos nga akin kukwa kada tayo, ti Diyos nga nang parswa kada tayo, ti Diyos nga nang ted kada tayo iti gundaway, nga agbiag iti daytoy rabaw ti daga, agkararag tayo. Nailangitan na Diyos amami nga nasantuan. Isu agubwayan ti amin nga kinaimbag. Iruknoy mi ti puso mi ken kawapo iti nalaos nga panagyaman mi. Gapo iti dakkel a kinaimbag mo iti sagtunggal maysa kada kami. Iti tenga wapo ti kapadasan ken tenga wapo iti dandanag. Agyaman kami taumbaasen ti sipnget ket umayen ti baro nga lawag kada kami ket wapo masamimit mi manen wapo Diyos ti sigod ti samit ti ragsak ti panagmaymay sami nga agdaydayaw ken ka. Dawaten mi Apo nga iwaknit mo amaming pinsanen dayta nga COVID-19 tapnon iti kasta digijay nga awanan iti trabaho na pagsardeng gapo Apo Diyos iti saan apan na kay palubos nga operasyon dayta wapo nga business ket aduda wapo tinaawanan iti trabaho na pagsardeng iti trabaho Apo Diyos iwaknit mon tapnon iti kasta ket agsublidan tapnon dumtengmet ken sumangpet ken mapasubli wapo ti rag-o ragsak iti puso ti sagtunggal maysa. Dawaten mi met Apo nga pakawanen na kami kadagiti amin nga naglabsingan mi ken ka. Amin Apo nga basbasol mi napuutan mi kadigan saan aramiden na kami Apo Diyos amay kariken ka. Ket wapo aramaten na kami akas iti pagayatam. Bendisyonam amin nga agbuybuya iti daytoy kanito wapo iti daytoy nga
programa ti Amazing Grace, kastamit nga mangagas ka karagiti masaksakit, sa dinuman tayanda, nyaman na klase ti sakit daw apo, awan anyaman na ken ka, tadakkel ka, ken man nakabalin ka nga Diyos, nga mangpunas ken mangagas karagiti amin nga sagsagabaen, dagiti tattao. Dawatin mi nga ruduwa po nga agasa mi dahi tinagan ni Apo Jesus. Ken kastamit nga salukuban iti pawis ti pannakabalin mo kadaw saren nakuwapo nga agsao kadagiti sasaw mi iti daytoy nga malemtap nun dagiti agbuybuyak ken agdingdingeg wapo i-share ko kumakadakwada may ibingay ko dagiti sasaw kadakwada Apo ket mapabilag kumati pamatida, mapapigsawa po ti panagserbida ken ka. Bendisyonan na kami tinagan ni Apo Jesus, idawat mi dagitoy. Iti daytoy kanito kakabsat, mapagundawayan tayo nga dumgag iti napintas unay nga kanta nga ipaay dagiti kumakanta tayo ditoy Amazing Grace. Ket daytoy nga kanta ket may paay kada kayo amin amin. Sa dinuman ti ayan nyo kakabsat sapay kumata mabendisyonan kayo iti daytoy nga kanta. Dumgeg tayo nga rod ti kanta nga may paay kada kayo iti daytoy nga aldaw. He touched me. My soul, something happened, and now I know He touched me and made me whole. Shackled by a heavy burden, knit a load of guilt and shame. Then the hand of Jesus touched me, and now I am no longer the same. He touched me, oh, He touched
Dayay ti kanta nga iso nga nay ipakantay iti daytoy nga malam ket no ada digiti kayat yung kanta nga may pakanta ditoy kakabsat balin nyo lang iti ag-request no lakad amumi nga kantaan ken amumi dayta nga kanta si ayat kami ken siraragsak kami nga mangkanta para kada kayo kakabsat. Iti daytoy kanito ituloy tayo nga rod iti adal tayo may panggep iti panang pantayo iti kay papanan ti tunggal letra nga daytoy nga letra ket isu daytoy iti kastoy iti panagkunana iti English truth kinapudno adadalen tayo ti umuna nga letra letter T kakabsat ti kay papanan na ket isu dayjay trust naadal tayo iti napalabas dagiti panan tayo iti talek tayo. Kan kastamet nga adagiti saan tayo nga pagtalkan, nga banbanag. Ket iti daytoy nga malam kakabsat, dayjay benefit of trusting in God's name. Benefits of trusting in God's word. Benefits of trusting in Christ Jesus. So, adalin tayo tatta dayjay benefit kakabsat nga ited ti panagtalek tayo ibunga ti panagtalek tayo itinagan ti Apo iti sao ti Apo ken ni Apo tayo nga Jesucristo. Umuna nga benefits iti daytoy nga malam kakabsat nga maited kadigijay nga agtalek itinagan ti Apo. Iti sasao ti Apo ken kastapay ken ni Apo tayo nga Jesucristo ket isu daytoy masasao nga joy ragsak. Isu dayta ti benefits nga maited kada tayo wenno maala tayo ijay panagtalek tayo iti nagan iti Apo ken ti sasaw ti Apo ken ni Apo tayo nga Jesucristo. Iti kapitulo 5 iti Salmo iti bersikulo 11 kastoy iti panagkunana kakabsat. Chapter 5 verse 11 of Psalms. Kunana ditoy, but all who find safety in you will rejoice. They can always sing for joy. Protect those who loves you. Because of you, they are truly happy. Kuna nakakabsat nga, ngem agrag o amin nga agtalek iti panaka salaknib mo. Mabalinda lata ti agkanta iti rag-o. Salaknibam dagiti agayat ken ka. Tagapuken ka, masarakan da ti pudno aragsak. Dito'y lubong nga pagbibiyagan tayo kakabsat. Ti tao saan nga agsardeng nga mangbirbirok iti pagragsakan na wano pagrag-on na. Saan nga mapnek nga agsuksukimat kakabsat ti tao. Tapnon iti kastakket magunudan na lang dayjay joy wano ragsak nga sapsapulen daytoy nga bagi. Mabusbus dagiti at tao dagiti kwartada gapu iti kayat dalaeng nga agragsak da. Hanak nga guyuyaw kakabsat wenno mangkondem ti siya sinuman. Daduma ket sanda nga mauma nga mangpapintas iti bagida. Pa cosmetic dati rupa ken daduma pay nga paset ti bagi pabalbaliwan da DJ makunkunang nature da DJ nakaparsuaan. Ta ngamin ket handa nga mapnek DJ nang parsuaan ni Apo Dios kadakwada nga langa outlook nga makunkuna. Ket kayat da iti nasaysaya at pay tangamin ket
isu timang paragsak kadakwada daytoy. Tahan nga agpatingga ti tao nga agbirbirok ti ragsak na iti daytoy nga biyag. Babalin nga adupay dagiti amuyo nga sapsapulin ti tao nga rag-uken ragsak daytoy nga biyag. Ket uray no mabusbus da dagiti asang nagkwada agutang kasyay as long as nga they meet their needs, the joy that seeking. There's kastapay nga uray no agkautang kasyay. Ket da dumapay sanda nga mapnek dayjay kinatao nga nang parsuan ni Apo Dios. Karakwada, for example, kasala ako makanyag, mauma akon dayti lang ako nga tao o no lalaki, kahit kumuti nga padasan ti agbalin nga babae. Asyay, kakabsat. Iket dagidira duma because this is their joy. Anya, arami din da amin ti pamuspusang gat adamot dagitin nalalaing nga tattao nga makaaramid iti dayta. Ngem, kabsat, uray anya ti aramidin ti tao nga natawan. Nga panang paragsak na iti bukbukod na nga bagi, santo nga mapmapneg aging gana ken patay. Ngem isuro na tayo ni Psalmist David, maysa nga ari, ken maysa nga nabaknang, nga nagbiag akas kada tayo, nga kaya namet ti agragsak. Tapno ni di kasta, mapadasan namat ti rag-uken ragsak iti daytoy nga biag. Ngem amin napadasan na amin nga banbanag laksid iti panangsukat na ti gender na. Ket napadasan na ti nagragsak. Ngem natakwatan na kakabsat nga ti ayan ti pudpudno nga ragsak ket isudayjay panagtalek. Agtalek iti panakabalin ni Apo Diyos. Agtalek iti panangsalaknib ni Apo Diyos. Tadagiti tattao nga agtalek iti Diyos ket adda iti kanta iti puso da. Ket dayta nga kanta isu dayta ti rag-o ti Apo kakabsat. Kunana ni Psalmist David, salaknibam dagiti agayat ken ka, tagapu ken ka, masarakan da ti pudno aragsak. Hallelujah. Ti Diyos isulaeng ti pakasarakan tayo ti pudno nga ragsak kakabsat. Taisu ti punganay dagiti amin nga agkakaragsak ken agkapintas nga banbanag. If we trust Him, no agtalek tayo kan kuana, kunana ditoy kakabsat ngem agrag-o amin nga agtalek iti panalaknib mo. But all who find safety in you will rejoice. They can always sing for joy. Protect those who loves you. Because of you, they are truly happy. Hallelujah, no adda ka iti Apo, no adda ti Apo ken ka, adda ken ka ti pudpudno nga ragsak. Ti kwarta kakabsat is not everything. Is not everything. Naragsak ka no adda iti kwartam. Nyemhan mo nga magatang ti ragsak nga agnanayon nilang Apo Diyos ti makaited. Tilaeng kaadam iti Apo nga agtaltalek kan kuana isu ti mangisabet ti rag-o ken ragsak iti biag mo. Madaydayaw iti Apo. Dito Salmo matlaeng iti 32 verse 11. Psalm 32 verse 11. Kastoy iti kunana matlaeng ni Psalmist David. Chapter 32 of Psalm, verse 11. Kunana dito'y kakabsat, you that are righteous, be glad and rejoice because of what the Lord has done. You that obey Him, shout for joy.
Kunana dito'y kakabsat nga da kayo analinteg at tao, agragu kayo iti Apo. When agragsak kayo, gapo iti inaramid na, agriyaw kayo iti ragsak. Da kay amin anaimbag, ti panagpuspuso na. Oh, hallelujah! Dito'y kakabsat ibaga ni Psalmist David, nga dagiti nalinteg nga tattao, napalinteg ti panagbiag na, nga uray nuhan mo nga pinabalbaliwan ti langam. Kabsat, mabalin nga, pada kangahan nga nagwapo uno napintas, ket haan kaunay nga pagayayat ti kaaduan gaputa nanumuti lang nga. Ngem no adda ka iti apuhan mo nga kasapulan ti pariperde tarupam. Uno pabalbaliwan iti kasasaad mo nga nakayanakam, kabsat. Ngem ti dakkel ki idi nga kalikaguman tayo, isuday jay idi awan tayo pay iti Apo, hantayo nga nalintag iti sangwanan na. No pay, no kasano ti pintas ti dader mo, ngem ti panangkita ken ka ti Apo ket nakiluka nga tao. Nakiluka. Ngem kunana ditoy kakabsat nga da kayo analinteg at tao, gapu ta napalinteg tayo gapu iti sasao ti Apo. Hantayo man kunakmanin nga nasaya at ti langlangana, nga tattao dispensarin nyo, kakabsat, nga digitay adda basit diferensya na ti rupa na panagkita na, ken panpannagnana, doesn't matter those things. Tinasaya at ket pinaluntig ni Apo Diyos dagiti akin uneg nga panagbiag tayo. Pinapintas ni Apo Diyos, rinitukar ti Apo, ti biag tayo nga akin uneg, kakabsat, iso nga agragsak tayo, iti sangwanan ti Apo. Hallelujah! If we trust in Him, no agtalag tayo ti Apo, ti agaramid, ti nasaysaya at kenem imbagpay, nga biag tayo. Iso nga agtalag tayo lang ti Apo, kunana nga da kayo, analinteg arat tao, agrag-u kayo, iti Apo. When agragsak kayo, gapo iti inaramid na, agriyaw kayo iti ragsak, da kay amin anaimbag ti panagpuspuso na. Hallelujah! Kunakmanen, ti kaimbagan ken kasayaatan nga ma-repair, ket isuday jay puso. Tati puso kakabsat, isut mangiparangarang ti kinalaad ti maysa nga tao, uray no kasanot kinapintas itiruar, makausan man kadagiti agkakangina, mapintaan man day tangarupa. Ngem day tapusom no saan nga nabalbaliwan, saan nga napapintas, saan kakabsat nga na-repair, hanga rinipair ni Apo Diyos. Iruar day tapusom ti kinasya sinom, ti akin uneg nga panagbiag mo, iruar day tanga pusom. Iruar na, kabsat no siya sinno ka. Isuga po na kakabsat nga, agrag-u tayo ti kaadda tayo di Apo, apay nga agrag-u tayo, apay nga agriyaw tayo, gapu ta pinalinteg na tayo ti Apo. Kunana, pay, when agragsak kayo, gapu iti inaramidan na. Anya tinaramidan ni Apo Diyos, salakan na tayo, amen, manipod, ijay, kinammanagdadagas tayo, manipod iti dayjay, nagbalin tayo, kakabsat nga enemy ti Apo, pinagbalin na tayo nga friends of God, hallelujah. Ket saan lang akasta tinaramidan ni Apo Diyos kada tayo, ket pinapintas na dayjay akin uneg, hanmang nga napapintas tayo, tekin ruar ko nakmanen, yun dayjay, akin uneg, dayjay puso tayo, nga mang salimet-met kan mangidulin ti sao ti Apo, o napalinis, hallelujah, napalinis, napapuraw. Saan lang akasta dayjay kararwa tayo,
nga karurupa ni Satanas idi nagbalinen nga umas asping kini Apo Jesus. Praise that wonderful name of God. Hallelujah. Isu nga gragong tayo, gragsak tayo. Amen. Praise the Lord. Anya ti kaya nga sawon da iti joy nga sarsarita na ditoy. No kan tayo ti kay papanan na acrostic word kakabsat. The letter J is stand for the name of our Lord Jesus Christ. Hallelujah. Our Savior, our King of Kings and Lord of Lords. Hallelujah. The J letter O, Jesus is for others. Para kadagiti sabsabalin ni Apo Jesus. Tapnon adda ti rag-uda, no adda ni Apo Jesus ken ka, rag-u ken ragsak ti adda ken ka. Kaya letter Y, ket isudayjay, Jesus is for other and for you and me. Praise the Lord. Ni Apo Jesus ket para kadagiti sabsabali, para kada kayo, ken paramot kanyak. Isung nga ni Apo Jesus is available to everyone. Ket adda dayjay kanta, adda rag-uragsak daytoy puso niya. No adda ni Apo Jesus ken ka, adda rag-uragsak ti puso, ti maysa ken maysa. Tani Apo Jesus ket isu ti agnanayon nga rag-o, nga sagot ti Apo kada tayo. May kadua kakabsat nga benefits of trust in God's name, trust in God's word, trust in Christ Jesus, not only joy, but deliverance. Deliverance. Panakay salakan, panakayakar, manipo di kasipngetan, ket nayakar tayo ijay agnanayon nga lawag ti Apo. Insalakan na tayo, manipod ken patay, ket inpan na tayo ijay biag nga agnanayon. Dayta ti kaya na nga sawon kakabsat daytoy deliverance. Daytoy benefits iti panagtalek tayo kadagiti sasaw ti Apo, panagtalek tayo itinagan ti Dios nga man nakabali na amin ken panagtalek tayo ken ni Apo tayo nga Hesukristo. We have a deliverance, panakay salakan, panakayakar. Hallelujah, manipod iti pagarian ni Satanas, aging gana iti pagarian ti Diyos. Manipod iti pamilya ni Satanas, aging gana iti pamilya ti Diyos. Isunga datayon dagiti anak ti Diyos. Amen. Hallelujah. Deliverance. Iti Salmo chapter 22, saritaan na ditoy, begin at verse 4 to 5. Kunana ditoy, nga sika tinangi talkan dagiti amami iti namnamada when nagtalekda ken ka ket insalakan mo ida. Verse 5, imawag da ken ka ket ti peggad na ilisida. Nagtalekda ken ka ket saan mo apinaay ida. Praise God. Ni Psalmist David sarsaritaan na nukasano nga insalakan ni Apo Diyos dagiti Israelitas manipod ijay Egypt aging gana ijay Kanaan kakabsat. Kunana nga our ancestors put their trust in you. Dagiti apuda ket nagtalekda ken ni Apo Diyos. Nupay no handa nga makita, babalaan ko ni Moises. Anya nga representative ti Apo, imbaon ti Apo. Nga idanon na ti kalikagom ti Apo nga mangwaya-waya kadakwada, mangitalaw kadakwada to deliver them from the hands of the enemy, from the hands of Pharaoh. Imbaga ni Moses, ket nagtalek da digitoy. Amen. Nagtalek da ken ni Moises. Ket gapuy je pa nagtalek digitoy nga ancestors, digitoy nga amma, kadakwada, anya, ket isu daytoy, they trusted you and you saved them. Gapuy je pa nagtalek, digitoy nga Israelitas ken ni Apo Diyos, insalakan na ida, nupay no, there are so many obstacles in their ways to Canaan.
halaang nga nalabaga nga baybay. Ngem digiti pa'y soldado ni Paraon nga manggamkamat kadakwada. Adu nga pigpiggad ti naglasatan da. Ngem gapo iti panagtalag da ti Apo insalakan na ida. Ije verse 5 kulana, they called to you and escaped from danger. They trusted you and were not disappointed. Imawag da ken ka kunana ket tipeggad na ilisida. Nagtalek da ken ka ket saan mo apinaay ida. Kasta kakabsat ti maipaay iti agtalag ko ni Apo Diyos. This is the benefits of trusting in God, brothers and sisters. If you trust Him, if you call Him, if you believe Him, God will protect you from danger and God will save you. Amen. Hallelujah. Isalakan na ka iti Apo. Baday dayaw itinagan na. Hala nga kasiyay kakabsat number 3. Ang benefits of trusting in God is triumph. Panagbaligi. Triumph. Nagrigat tagbaligi kakabsat. Ngem no adda ka ti Apo awan tinarigat ken kuana. Awan ti imposible kakabsat, all things are possible to God. Gaputa ti Dios ket isuti nang aramid kadagiti amin nga banbanag. Awan tinarigat iti Apo. Kunana ni Psalmist David ito'y chapter 25 iti Psalms. Ukaganyo kadi digiti Bibliayo tapat padasin nyo iti sumurot kanya kakabsat tapnon maambuan tayo digitoy nga benepisyo iti panagtalag iti Apo ket dagitoy ket isuda ti kinapudno. Isuda digitoy ti kinapudno. Ti kinapudno I convince anyone, everyone to have trust in God. Kadigitoy ti kinapudno kakabsat. Triumph chapter 25 verse 2 to 3. Agtaleka ken ka Diyos ko, di mo ipalubos ang maparmekak ket may ibabainak. Di mo ipalubos adagiti kabusor ko laisendak. Ijay verse 3 kunana kakabsat ditoy nga saan ang maparmek dagiti agtalek ken ka. Ngem may babain dagiti mangbusor ken ka. Defeat does not come to those who trust in you, but to those who are quick to rebel against you. Saan kunana nga maabak dagiti agtalek ken ka. Makita tayo ti pakistoryaan dagiti anak ti Israelitas. Ulitek manen saan da nga dakkel nga nasyon. No kumpara tayo kadagiti nas nasyon nga inababak day iti dalanda nga nagtagikwa iti daga nga naikari nga isu ti Kanaan. Dadakkel nga nasyon dagitoy. Nabakudan dagitoy naaladan da iti bato. Semento digitoy nga ili tapnon awan ti makadefeat kadakwada ngem inabak amin dagitoy nga Israelitas. Apay ngamin nagtalek da kini Apo Dios. Makita yu kakabsat ti istorya ni Josaphat. Ni Josaphat isu ti ari iti Israel. Nagkadua da iti Israel, Judah. Kem ti Israel. Ket basit lang nga nasyon daytoy. Linawlaw dagiti talo nga nasyon isuda. Awanin iti paglusutan da. Ngem ni Josaphat nagkamang iti Dios, nagtalag iti Dios, inawagan na ti Dios nga kinkukwa iti gubat kunana. Inya di ka madanagan Josaphat kunana. Tatigubathan mo nga kukwa. Tigubat ket kukwak kuna ni Apo Diyos. Tigubat ket kukwak.
Kukwa ni Apo Diyos ti gubat. Anya ti paaramid ni Apo Diyos ken ni Josaphat. Awan kinunana in-encourage na lang ni Josaphat agtalik ka kanya kunana. Tainto no bigat makitam to digitoy nga pagamamkam ken pagdandanagam nga tattaw ti share ken da dumapay kunana nga nang lawlaw kada kayo inton no bigat awan danton digita. Awan danton dagita. Isu nga ni Josaphat tinaramid na nangayab ka dagiti kumakanta. Ket nagkantada ti pangidaydayaw ka ni Apo Diyos. Isu ti prinaktis na ti kanta. Nga para ka ni Apo Diyos gaputa kunana nga ni Apo Diyos nga kukwak ti gubat. Saan mo nga kukwa? Meaning to say nga isu ti makigubat ni Apo Diyos saan nga ni Josaphat. Hanga sikat ti mapan makigubat Josaphat. Kunana ni Apo Diyos. Ngem siyak ti mapan makigubat. Hallelujah. Isu nga nagkankantada di gitoy. Apay nga agkankantada. Gaputa imbaga ni Apo Diyos iti panangabakdan. Hallelujah. Praise the Lord. No amum nga si kagat uray pay hanganalpas ti butos, kaya amum nga nangabakan, you rejoice. Gaputa adda ti nangaramid, iti panangabak mo. Amen? Hallelujah. Manuka na kayo ti nakapadasin iti kasyagan nakangag. Nga, manuka na kayo ti hangagrak sa kakasyay. Kunana ka, ang kangag danag. Uray no si kati kababaan. Iti ratings. Si kati mangabak, si kati muna. Tapos yak ti mang pangabaking kano, kunada kamsat, baliwag ti resulta ti budos. Agragsak ka di ngayon, iso nga ni Josaphat, hanga nang isagana kadigiti nalalaing nga pumaltog nga soldado na, dagiti natuturad kun nabibilag, dadakol ti bagina, ngem ti naramid na, nagkankantada, nagpractice da ti kanta nga may paay iti Apo. Ket idi nga nagkankantada iti dayta nga rabii. Sumingising ti bigat nga kunana ni Apo Dios. Sumingising ti baro nga agsapa kakabsat. Idi nga aglawagen dagitoy nga nang lawlaw kadakwada nga susoldado kakabsat isuda ti nagpipinatay, isuda ti nagkikinabil. Ket aging gana nga natay da amin, naitipap da amin, awan ti uray may nga ti mother kadakwada gaputa, nabibilig da digitoy nga nasyon, kay isuda ti nagkakabil. Pinagkakabil ni Apo Diyos ida, pinagpipinatay ni Apo Diyos ida. Ket idi nga mapankitaan ni Josaphat ida, agraman dagiti Israelitas, pandakinita ida. Ay, ket naidasay damod aminen tinagaladan kadagiti sansanikwada balitok kada piraki jayon. O nagpido dan siya makita yu kakabsat ti agtalek ka ni Apo Diyos. Baligit iti ti Apo iti agtalek ken kuana. Praise the Lord. Hallelujah. Isung agtalek tayo ti Apo, tayo agtalek kadagiti bubukod tayo nga panakabalin. If we are trusted the Lord, the truth is, hallelujah, ni Apo Diyos isu ti mangted ti panagbaligi tayo. May kapat kakabsat nga benefits iti panagtalek ka ni Apo Diyos. Ket isu da ito'y God's goodness. Ti kinaimbag ni Apo Diyos. Anyin tayo ti kinaimbag ni Apo Diyos. If we are in the kingdom of God, no adda tayo iti pagarian ti Apo. Ket adda tayo jay, nga ti kaadda tayo jay, agar-aramid tayo ti kinaimbag gaputa ti ama tayo, ket agar-aramid ti naimbag. Kakabsat, no agmulmula ti kinaimbag, ti ama tayo agmulmula tayo met ti kinaimbag, no ti ama tayo agmulmula ti ayat, agmulmula tayo met ti ayat. Ket into nagapit tayo, kakabsat, puro kinaimbag. Hallelujah. Tadda kadi agmula ti dakes, ket agapit iti dakes. Ket adda kadi agmula iti imbag nga agapit iti kinadakes. Awan, kakabsat, no anya ti mulam miso ti apidem, no nagmula ka ti dakes ti apidem. Yung nagmula ka iti imbag, kabsat hanga dakes ti apidem. Dadayjay,
Ibuybuyan dagiti katarabahwak nga tao nga nagarami diti kinaimbag. Ngem kinagura dagiti tao ti panagaramin na ti kinaimbag. Deta ti tao nga managbasol. Ngem ti tao nga nalintag iti sangwanan ni Apo Diyos. Akat nagmula ka ti kinaimbag. Iti pagarian ni Apo Diyos agapit ka ti kinaimbag because God protected you. Adda ka iti safety, iti ima, iti Apo. Kunana iti 31, daytoy Salmo, chapter 31. Thank you for listening to our program, Amazing Grace Ministries. Chapter 31, verse 19, iti Psalms. Kunana dito'y kakabsat. Verse 19. How wonderful are the good things you keep for those who honor you. Everyone knows how good you are, how securely you protect those who trust you. Kuna nakakabsat nga, nagasat, kinagasat, tiinsaganam, karagiti agbuteng, ken ka. Yung sa baling version ti Lucano, blessed kabsat ket bendisyon kuna ti insaganam, karagiti agbuteng ken ka. Nakaskas daaw dagiti imbag nga ipaay mo karakwada. Ammo ti amin ti kinaimbag mo, karagiti agtalekken ka, natalged ti salaknib mo. Hallelujah. Dita, yan, adda ka iti pagarian ti Apo, adda ka iti pagayatan ni Apo Diyos. If you are in the midst of the will of God, hallelujah, God protect you. Anything you plant in there, no agmula ka, kakabsat, protektaran ni Apo Diyos, kan agapit ka, kas iti pinanggap mo, tapnon, iti kasta, ayaten nga kabsat, may parangarang ti kinaimbag ni Apo Diyos. Hala nga kasta, hala nga kinaimbag, ti benefit, iti agtalag, iti Apo, ngem isupay de dyan, mercy. Mercy. What is that mercy that tayo? Idi ay King James Version kunana love. Idi King James Version love. Dedi mercy nga imbaga dito'y NIV, di New International Version, kunana nga mercy idi ngem idi King James love. So basaan tayo dito chapter 32 iti Psalms chapter 32 verse 10 to 11. Kasi ti kunana, the wicked will have to suffer, but those who trust in the Lord are protected by His constant love. Constant love. Yeah, constant love. Dito'y today's English version. Ijay, King James Version, kunak kumakat mercy. Ayan, mercy. Nga, dagiti nadangkes kunana, adu ti sagsagabaon da. Ngem dagiti agtaleg iti Apo, sa lukuban ti di agbalbali nga ayat na. Di ayat ti Diyos. The mercy of God covers us, protect us. The mercy, di kaasi ni Apo Diyos, ket sa lukuban na tayo, kaberan na tayo, tapnon dagiti panggap nga mangdadal kada tayo, ket sanda nga agbaligi. Takunana ije verse 11, da kayo analinteg arat tao agrag-o kayo iti Apo, when agragsak kayo, gapo iti inaramid na, agriyaw kayo iti ragsak, da kay amin anaimbag ti panagpuspuso na. Hallelujah! Ni Apo Diyos, protektaran na tayo, salukuban na tayo. Apeng nga salukuban na tayo ti Apo, gaputa nalintig tayo di sangwanan na. Amen! Praise God! Ti Apo, ay ayaten na dagiti, agtalagken ko na. Ti Apo, bendisyonan na dagiti, nalintig ti panagpuspuso na, nasayat ti panagpuspuso na. Taday to'y ti tartarigagayan ni Apo Diyos.
kadagiti amin nga tattao. Isu nga, daytoy kinamanangaasi ti Apo, kinamanagayat ti Apo, isut mang protect kanya tayo. Praise God. Isu nga hantayo nga agdanag, kaday ta COVID nga sarsarita da, just follow what our government, what we should do. Tapno ni di kastakit, agsakbay kakat, agsakbay tupay, maaros tupay. Agannad ka ta, isalakan ka, kunaman ni Apo Diyos. Isu nga, agtitimpuyog dagiti so amin nga banbanag, apagimbagan dagiti agayat iti Diyos. Amen. A provision. Number 6 nga, benefits of trust in God's name, in God's word, and in our Lord Jesus Christ. Isupay daytoy provision. Anya ti provision kakabsat? Isu ti panakay sabot ti kasapulan. Hantay yung tagtagaan pun, hantay nga ekspektaran nga maaddakan niya tayo, ngem gapu iti dayjay, bunga iti panagtalag ti Apo, umay kada tayo. Takunana nga kumamkamat ti bendisyon, kadigijay nga agtalag iti Apo. Amen. Hallelujah. If you trust the Lord, blessings is come upon you. Praise God. Hallelujah. Isu nga, kunana ditoy, Psalm chapter 37 verse 3 to 5. Agtalek ka iti Apo ket agaramid ka iti naimbag. Agnaed ka iti daga ket awan pakananwam. Hallelujah. Kunana nga, agtalek ka iti Apo ket agaramid ka iti naimbag. Agnaed ka ditoy daga ket awan pakananwam no agaramid ka iti naimbag. Praise God. Yes, that's right. Trust in the Lord and do good, live in the land and be safe. Seek your happiness in the Lord, and He will give you your heart's desire. Ti Apo ti pangbirukam, ti ragsak mo kabsat, hanga kadagiti banbanag diti lubong, ti pangbirukam, ta mayaw awan kalaeng ta, ngayon ti kinabaknang dayto nga lubong, ket isudayay kunana ni Satanas idi, ken ni Apo Jesus. Ya, idi nga na padas ni Apo Jesus. Impante espiritu ijay disyerto, ket napanmet ni Satanas, ken pakita ni Satanas ken kuana, alang nga di panagaramin na tikang kanon niya, tinapay, muna nga mabisin ni Apo Jesus ijay at nagpasting, ya ka mabisin, makakita ti tinapay ka mabisin, ngem ni Apo Jesus, lang nga ti tinapay ti pagbiag ti tao. So nga, di mo man ibagbaga kanyak ti tinapay. Kunala ni Apo Jesus, ken ni Satanas madayo ka kanya. Gidi kon sa balipay, impakita ni Satanas dagiti amin na kinabaknang. Iti lubong amin dagitoy, iti kuking kanog, daydayaw ka kanyak, kunana ni Satanas. Impagarup nga ni Satanas kit, nga paragsak na ni Apo Jesus, numayted kinkwana dagiti amin na kinabaknang tilubong. Yemhan na nga mo, kabsat nga ti kinabaknang tilubong, pinarsuan ni Apo Diyos, pinadaamin ni Apo Jesus, napadaamin dagitoy, gapukang kwana. Iso dayjay ti hangam mo ni Satanas dayto iti pangsilo ni Satanas kadagiti tattao. Namati man ken hanga namati, di ngamin. Iso pangsilo ni Satanas nga mayadayo tayo iti panagtalag iti Apo. Takunada dagiti hentil kunana ni Apo Jesus. Anyan tungang ngarut ti badumi ken pagka ti kanon mi. Moyan nuhammi nga biruken nga umuna dagitoy nga kasapulan iti bagay. So nga never mind to go to church, never mind to go trust in the Lord. Yeah. Go to work. Tapno masabot dagiti amin nga kasapulan kunada ngem ammu tayo kadi nga isuti mangya dayo kanya tayo iti panagtaleg tayo iti Apo ken pannangted ti Apo iti bendisyon kada tayo. Ulitin tayo nga basaan kabsat daytoy. Chapter 37 of Psalm, verse 3 to 5. Kunana agtalek ka iti Apo ket agaramid ka iti naimbag.
agnaed ka iti daga ket awan pakananwam. Verse 4. Sapulem iti apo ti pagragsakam, ket ited nanto ti taritari gagayam. Ikumit mo tabagim iti apo, agtalek ka ken kuana ket tulungan na ka. Praise the Lord. No kumit mo ti biyag mo iti apo, italek mo ti biyag mo iti apo, kunana nga ited nanto ti tartari gagayam. Ket kunana ito'y sumaruno nga agtalek ka ken kuana ket tulungan na ka. Asin no tinalalaing nga tumulong. Tao no ni Apo Diyos nga nangaramid kadigiti so amin. Ni Apo Diyos isu nga ti bunga ti panagtalek ken kuana ket isut panakasabet dagiti kasapulan tayo, provision of our all needs. Dagitoy kakabsat ken adupay ituloy tayon to no may minsan dagiti benefits of trusting in God's word, in God's name, and in Christ Jesus. Ituloy tayon to no maminsan tadapay kakabsat adupay. Han ko nga kayat nga ibusen ti tiyempo, uno tiyempo tayo, tadilakat tamabanog kayo. Nya, yamiti da ito, I encourage one of you, brothers and sisters, ti kinapudno, kakabsat kad adadalin tayo. Ti maysa kadagiti kinapudno, nga sarsaritan ni Apo Jesus nga kunan, I am the way, the truth, and the life. No man cometh unto my Father's kingdom, but through me. Hang tayo, kakabsat nga madanon ti pagarayan ti Diyos, iti balay ti Ama, kakabsat nuhan tayo nga magnake ni Apo Jesus. Tayso iti kinapudno, awan ti kinapudno kanya tayo, no awan ni Apo Jesus kanya tayo, no awan dagiti sasaw ti Apo, no awan ti panagtalik tayo itinagan ti Apo, no awan ti panagtalik tayo kani Apo Jesus. Isuga po na nga masapol, nagtalik tayo tapnon dagiti beneficio, gungguna ti panagtalik kan kwa ket para kada tayo amin. Madaydayaw iti Apo, san kadi nga ti tartari gagayan tayo no agmula tayo kadagiti anyaman nga imula tayo ket agpuros tayo ti adu nga bungbunga. Kastamet iti kadda tayo iti Apo, adda amin bunga na kakabsat iti aramiden tayo iti Apo. Taiso ti karina. Amen. Praise the Lord. Palakpakan tayo man ti Apo iti daytoy nga malamsapay kumata na bendisyonan kayo kaya itultuloy ti maki adda kada kami agbuya ken makipagadal kada kami kadagiti sasaw ti Apo manipod iti daytoy nga programa ti Amazing Grace Ministries Hawaii. May the Lord bless you all. Ket agpakada kamin sapay kumata intunno sa bali manen nga gundaway next Sunday afternoon ada kayon to kumamanen. Naimbag nga malim tayo amin. Thank you very much. Father, we declare that we love you. We declare our everlasting love for you, oh God. Father, we declare that we love you. We declare our everlasting love for you. We lift up our eyes above the troubles in our land, and together we stand to declare you as King. In times like these, we choose